Bueno chicos, esta es la segunda parte de los slimes. Y bueno gente, a ver, vamos a empezar. De nuevo, perdón, es que se me acabó la pila de mi celular y pues otra vez vamos a empezar. Así que, bueno, voy a ir por una cosita para hacer lo del slime. Que lo he dejado acá, no le he dicho nada. Voy por agua y ahorita regreso. Bueno chicos, ya fui por agüita. A ver si es posible que así se haga. A lo mejor ahorita estoy cometiendo un gran error, pero miren, aquí le hacemos. Uy, se me va a caer eso. Uy, ya se me cayó. Uy, ya se me cayó. Y le eché mucha agua. Bueno, no importa, porque quiero que esté muy así liquidito. Esta otra cosa es para el segundo slime, pero todavía no lo vamos a usar. Así que, bueno, vamos a seguir moldeando. Esto no está saliendo como yo esperaba, gente. No, esto no está funcionando. Quiero decirles que echarle la pintura fue un grave error, porque miren, esto definitivamente no es slime. No, esto no es slime, esto es más como vómito. Vamos a echarle más chapuncito para ver si así se hace, chicos. A rodearlo todo de shampoo, porque ya me cansé de que no se hace todo. Perdón por esa pequeña pausa, pero me dijeron algo, fui a traer algo y ya vine. Pero es que chicos, esto no es un slime, es que esto no. O a lo mejor no, pero ya le eché más. Esto no es un slime. No, ¿saben qué? Vamos a devolverlo muy rápido. Como lo pensé, esto no es slime, gente. Miren, todo este resultado. Vamos a bajarlo. Ah, no, pues miren. Esto ya parece más como como saliva. Esto no es slime. No, esta receta es falsa, Esta receta es falsísima. O a lo mejor fue por la pintura, no sé. Pero no lo vamos a hacer ya. Vamos a hacer otra que me recomendaron, que no es con papel de rollo, este es con cartón de rollo. Con cartón de rollo, pasta de dientes, shampoo y jabón y ya. Pero esto no es slime, así que voy a hacer una pequeña pausita para poder lavar el trastecito y traerlo de nuevo. Bueno chicos, ya regresamos. Y sí, ya regresamos. Y ya lo lavamos porque sí, ya estaba muy feo. Así que vamos a empezar a desmoronar esto para que se haga el slime. Para que se haga el slime. Esperemos que esta vez sí se haga slime, porque no como ahorita lo que pasó, que no era el slime. O sea, yo dije, ¿qué es esto? Acá en la receta decía que tenías que echar pedazos grandes o chiquitos, no sé. Pero yo voy a echar grandes y unos chiquititos, unos chiquititos. Pero no tan chiquititos como una miniatura, ¿no? Como... Ah, no, miren. Como esa miniatura, miren. Ay, creo que no se ve la miniaturita. Pero no importa, gente. No importa. Lo que importa es grabar el video y pasárnoslas bien, esperemos. Y así es, gente, voy a estar desmoronando. Así que este es un intento de cámara rápida. Listo, ya fue la cámara rápida. Y bueno, lo que vamos a hacer ahora, que ya tenemos toda esta combinación, va a ser echarle 3 gotitas de shampoo, por lo que vi. A ver, déjenme ver. No, 5 gotitas de shampoo y 2 de pasta. Así que echarle 5 gotitas.
una. Bueno, se valió por 2, 3, 4, 5. Y esa gente, 5 gotitas. Bien puestetitas. Ay, no me sucio de shampoo, no sé por qué. Y como les dije, todos de pasta de dientes. Si de aquí ya no sale, gente, voy a hacer una pausa. Bueno, gente, seguimos ya. Y ya le echamos 2 gotitas de... Ahí lo ven, ahí lo ven. Es azul, súper azul, es eso. Bueno, gente, vamos a empezar a revolver. Por lo que yo vi, teníamos que echar unas gotitas de agüita, pero como yo no tengo jarra en este momento para echarlo, yo no lo he hecho así, yo no. Ahí está. ¿Cuántos? A ver, déjenme ver. 3 gotitas. 3 gotitas. Gotitas, pero pequeñitas, no grandotas, ¿eh? Ahí les doy otra pequeñita. Y creo que ya se me acabó mucho mi agüita. Ahí está, otra gotita. Ahora sí, a revolver, se ha dicho. Bueno, gente, creo que va a pasar lo mismo que el anterior disque slime. Que miren, en serio, no, esto no es un slime. Vean esto no es slime. Creo que sí eran chiquititas, pero yo hice grandes. Ay, no. Bueno, lo intentaremos a lo mejor en otro video, pero mientras vamos a intentar hacerlo. Vamos a echar, a lo mejor no lo echamos tan bien. Vamos a reunirlo todo. Creo que sí eran con las gotitas chiquitas y yo lo hice con eso. Bueno, vamos a echarle otro de... Ahí está. Ay, yo pensé que no estaba grabando, gente. Y dije, no, voy a repetir todo esto, ¿no? Pero no, vamos. Se dobló la cuchara. Ahí está. Se dobló la cuchara bien feo. No, gente, no, ya no se puede, es que vamos a intentarlo hacer de pedacitos pequeños. Oh, ya hice mi slime. Oh, por Dios, ya lo tengo. Y ahora sí voy a ser el genial de toda la clase. Tengo slime, pero esto no es slime. Esto no es slime, no, esto no es slime. Creo que sí eran chiquitos, gente, pero yo dije YOLO y lo voy a hacer grande. Bueno, mis 2 intentos de slimes no funcionaron, así que bueno, gente, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, no me daría nada de malo. Lo bueno es que traje agüita, me ayudaría mucho para este nuevo canal, que apenas este es el primer capítulo, gente. Por favor, bueno, si te gustó, comparte, ya sabes, dale like, suscríbete y no olvides activar la campanita para que recibas todas las notificaciones cuando yo suba video. Y no olvides buscarme en porque iba a decir Facebook, en YouTube, si no sabes, mi canal se llama Marco Aventuras. Y pues ya tú lo buscas y listo. Y si quieres ver mis otros videos, pues ve a Sofía Romero Cortero. Espérense, gente, se me olvidó algo, el jabón. No, pero el jabón no iba a funcionar. Vamos a echarlo. ¡Mande! Voy. Mi mamá me dijo que me ponga este, pero ya me voy a meter. Les voy a decir algo. Ahí está, gente, bueno, ya. Y pues ya saben, gente, suscríbanse a mi canal para que me ayuden. Y bueno, gente, nos vemos hasta la próxima semana, eso espero. Bye bye.